Lai Siangtho khatna pen Lai Siangtho Lui ci ding maw, Old Testament sung pan sim hi hang. Lai Siangtho nihna pen Lai Siangtho Thak, New Testament sung pan sim hi hang. Lungdamna Lai Siangtho leuleu pen Luka gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan i sim hi. Tua hi-in ah tuni i thugenna a tom theithei in ah gen le hang. Pasian kammal i a thupit zia, Topa Jesu in ah a nungzuite bang sawl hiam cih leh Lai Siangtho gelh dingin sawl lo hi. Topa Jesu in ah a pawlpi phut hi. Tua khit ciangin ah a nungzuite, amah i nasepte a zomto dingin sawl hi. Lai Siangtho gelh dingin sawl lo hi. Tua hi ciangin ah i theih ding, i tel ding, ei hong kikhawm dente, tua bek tham loin Pasian thu a kante in ah, thu khat la khat i zak ciangin ah, a diakdiakin Pasian thu le late i zak ciangin ah, i kan ciangin ah, i khinkhai ding kisam hi. A kigen peuhpeuh pen up pahpah ding zong na hi lo a, tangthu zong i kan kul, tua khit ciangin ah ngeina cihte zong i kan kul ding hi cih pen thakin ah i phawk dingin ah tuni hong gen nuam ing. Tuni kong genpih nop in ah bang ahi hiam cih leh, ei pen Lai Siangtho bulphuh a a kiphuankhia pawlpi hi lo, Catholic pawlpi pen tua i theih ding thupi. Catholic pawlpi pen Lai Siangtho bulphuh a a kiphuankhia pawlpi hi lo. Tua pen i theih ding kisam. Catholic pawlpi in ah Lai Siangtho a bawlkhia hi zaw. Maw, tua pen i theih ding. Tuni tuhun ciangin ah i kim i pam ah pawlpi tampi takte Lai Siangtho bulphuh in ah pawlte kiphuan. Ahi hangin ah Lai Siangtho pen pawlpi tung panin ah hong luangkhia na hi zaw hi. Lai Siangtho le pawlpi, Catholic pawlpi, pawlpi koi upa zaw, Catholic pawlpi upa zaw. I pawlpi a nau zawk leh Lai Siangtho sung panin ah a kiphuankhia pawlpi ahih leh tua pawlpi pen mihingte i phuahtawm hi ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka hi a gelh. Topa Jesu hun lai-in ah Old Testament, Lai Siangtho Lui bek om hi. Topa Jesu in ah pawlpi a phuh lai-in, nungzuite a teel lai-in, lungdamna thu a tangko lai-in hih Lai Siangtho Thak, New Testament, tuate kigelh nai lo hi. Topa Jesu in pawlpi a phuh lai-in ah zong tuate kigelh nai lo hi. Tua hi ciangin ah pawlpi in ah Lai Siangtho a gelhkhia hi zaw hi cih pen lungbuai nading neng khat zong om lo hi, a taktak a ci leng. Sin piahpiah zong a kisam lo thu hi. Ahi hangin ah i theih loh, i tel lohnate a tam ciangin ah i lungmang thei ahih ciangin ah i gen kikkik hi. Topa Jesu in ah a pawlpi phuan, tua khit ciangin ah nungzuite sep ding bawl ding tavuante ap. Tua khit ciangin ah nungzuite in ah amah a om nawn loh ciangin ah Topa Jesu in nasepte zomto suak uh hi. Catholic pawlpi tuni tuhun ah i gamtatna, ei i upna bulpite ahi zongin, tu mahmah i bawl Missa biakpiaknate ahi zongin i et ciangin ah Lai Siangtho a bu a a om ma-in ah kum tampi tak hih danin ah na kigamta in ah na kizui khin zo hi. Baptism i san ciangin ah i gamtat dan, mipite tungah ap, biakinn ah ap, pawlpite ap cihte ahi zongin, sacrament tawh kisaite ahi zongin, Lai Siangtho sim ciangin ah i gamtat dan, Missa biakpiakna, khomun, balnenna, nekkhawm pawi ci mai ni maw, mi khempeuh i tel dingin ah unau sanggam pawl dangte in ah zong hong telsak nadingin ah. Tua hi-in ah tuate khempeuh zong hih Lai Siangtho bu 27, New Testament-te a ki-at ma kum tampi a Catholic pawlpi in ah na nuntakpih khin bek tham loin na kalsuan khin hi. Tua danin ah tuni tuhun ah i kalsuan danin ah na kalsuan khin hi. Lai Siangtho pen bu 27, New Testament. Hih bu 27 sungah bu 25 pen apostle a kici, Topa Jesu tawh a kithuah, direct a a kithuahte i gelh ahi hi. A dang nihte pen Marku le Luka in ah a gelh ahi hi. Ahi hangin ah amau zong pen nungzuite tawh, Topa Jesu tawh direct in ah a kizom ahih loh hang un ah, a kimu, amah i nungzui lian ahih loh hang un ah nungzuite i nungzui mah na hi uh hi. Marku pen Peter i nungzui ahi hi. Luka pen Paul i nungzui ahi hi. A kithuahpihpa ahi hi. Tua ahih ciangin ah hih Lai Siangtho Thak, bu 27 pen Topa Jesu in a pawlpi a phuat khit, Lai Siangtho thak a ki-at ma in ah kum tampi tak hih Catholic pawlpi, Topa Jesu i phuhsa pawlpi in ah tuni tuhun ah i Missa biakpiak dante, sacrament-te i bawl dante, i tut dan, i din dan, i khukdin dante, i thunget dante tanglai pekin a kipan, Topa Jesu vantung a kahzawh a kipan nungzuite in ah hihte pen a na nuntakpih khin lua uh ahi hi. Tua hi in ah tuate laibu sungah nungzuite in ah hong ciamteh, hong ciamteh in a khualzin a gamvaknate uh, mun dang khua dangah thuzuite a taina uh zong om hi, a hanthotna uh zong om hi, a hilhna uh zong om hi, a mawhsakna uh zong om hi, a thapiakna zong om uh hi. Tuate khempeuh amau tekin ah record bawl in ah at un ah, tua ciangin ah a kigawmkhop tak ciangin ah, tua sung panin ah Pasian kammal hi ci-a Kha Siangtho Pasian i sawlna tungtawn pana a kitelkhia laibu khankhat pen Lai Siangtho sungah a kiguang bek ahi hi. Mi siangtho Paul-te ahi zongin, Peter-te ahi zongin, amau i gelhte a tamzaw Lai Siangtho buthak sungah kigelh hi, om hi, kihel hi. A dang nungzuite in ah zong amau tekin a record uh, amau i ciapteh, amau i thuhilhna, amau i gelh lai tampi takte na om hi. Ahi hangin ah tuate khempeuh zong Lai Siangtho sungah na kiguang tuan sam lo hi. Lai Siangtho i cih pen bang ahi hiam cih leh Kha Siangtho Pasian i humuapna hang tawh mihingte in ah khut tawh lai tungah a kigelh, tua pen Lai Siangtho kici hi. Tua pen i theihtheih nadingin ah thungetna tampi takte tawh a kitelkhia hi. Laibu tampi takte panin a kitelkhia ahi hi. A masa penpen in Lai Siangtho a om ma-in ah oral tradition ci, the word of God, kammal. Nungzuipite, Topa Jesu in ah nungzuite kammal bek tawh na hilh hi, aw tawh, mate, word, kammal tawh. Tua ciangin ah eite in ah Lai Siangtho pen i thupisak hi. Bang hang? Pasian kammal hi ciangin ah kammal pen thupi. A cilin ah zong thu in ah mihing hong suak hi ci hi hang. Tua ciangin ah thu na om phot hi. Tua in ah nungzuite na hilh hi. Tua nungzuite in amau i nungzuite hilh sawn uh hi. Tua in ah kihilh sawnsawn in ah laibu cihte, ciaptehna cihte pen damdam in ah hong piangkhia na hi zaw hi. Topa Jesu in ah zong Lungdamna Lai Siangtho ah nungzuipite in ah zong Lai Siangtho mundang ah Topa Jesu i a sep a bawl a gen khempeuh a neng a tawngin at ding ci lehang, kuamah in ah at zo lo ding hi a cih mah bangun, na khempeuh, nungzuite i sepna khempeuh zongin Topa Jesu i sepna khempeuh a vek khempeuh in ah Lai Siangtho sungah na kigelh lo hi. Ei i suahtakna, hotkhiatna i ngah nadinga a kisam masi maphit tua teng bek Lai Siangtho sungah Pasian in ah, Kha Siangtho Pasian i sawlna tawh a na kiguang ahi hi. Tua hi in ah Lai Siangtho pen Catholic pawlpite i tangthu, tua bek tham loin nungzui masate i Pasian thuhilhna tungtawn pana a kiciamteh, a thupi mahmah thuhilhna, hanthotna, Pasian thusinna a tuamtuam na khempeuh pa i gamtat ding zia hi zongin, tuate khempeuh a kigelh le a ki-at hi in ah, leitung bei dong eite in ah tua bulphuh in ah tha la a, tua bulphuh in ah eite Pasian thu a kihilh toto ding i hi hi. Pawlpi om masa hi, tua khit ciangin ah pawlpi in ah Lai Siangtho hong piangsak hi. Hih Lai Siangtho leta tawh kituam, savun tawh kituam Lai Siangtho bute ready made in vantung pana hong kia hi zenzen lo hi. Kuamah in ah vantung pan hong khiat lo hi. Mihingte in ah damdam in a bawl hi. Ahi hangin ah tua mihingte kua hiam cih leh thuzui masate, nungzuite i nungzuite ahi uh hi. Tua in ah Topa Jesu van ah a kah khit kum 300, 400 khit ciang bekin ah laibu in ah hong piangkhia hi pan hi cih pen i theih ding kisam hi. Tua hi ciangin ah na khempeuh, thu khempeuh, la khempeuh, thugenna khempeuh, Lai Siangtho vive, Lai Siangtho vive, Lai Siangtho pen a thupi penpen hi mah hi. Ahi zenzen hangin ah tua khempeuh pen Lai Siangtho tawh teh det kei ding hi lo. Lai Siangtho sung om maw om lo? Na khempeuh Lai Siangtho ah om dih zen lo hi. Dai a om lo. Om mah a na khempeuh, a vek khempeuh in ah thu tampi takte om. Ahi hangin ah dai a in ah na khempeuh Lai Siangtho sungah na kiguang lo hi, om lo hi. Tua hi ciangin ah thu khat la khat ahi zongin a diakdiak in ah hong gensia nuamte, hong kap nuamte in ah Lai Siangtho ah om maw, hong cih det kei pongmawk uh hangin ah Lai Siangtho a bawlkhia, Lai Siangtho a piangsak, Lai Siangtho i nu, Lai Siangtho i piankhiatna a phungpi pen nu Catholic pawlpi hi cih pen eite in ah i lungsim sungah i ciapteh tawntung ding le i mangngilh loh ding thupi hi. Tua hileh a dangdang dangte bangbang a kigen zongin ah tuate pen huih lakah a mang ding hi lel hi. Tuate pen thupi zong thupi lo hi. Awlmawh zong kisam lo hi. Ei sangin ah zong Lai Siangtho mun a thei zaw a tel zaw om mah ding hi. Ahi zenzen hangin ah i nuntakpih ding le nungzuipite i hong hilh mah banga i kalsuan ding tua pen thupi penpen hi. Ei ut bangbangin Lai Siangtho munte la in, sim nei in sim loh nei cihte i Catholic pawlpi zia hi lo hi. Nisimin kum tawntung a tawntungin ah Lai Siangthote simin tha i la den hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho Topa Pasian i kammalte hoihtakin za in i nuntakpih nadingin ah hanciam tek ni.